So, good morning everyone. It is very nice to see you this morning. So, aware ba mo sa nga seminar inyong gi-attendan today? Yes! What seminar? Drug seminar. What? Drug awareness seminar. Drug awareness seminar. Okay, so today we are gathered here to gain knowledge and insights about drug awareness and prevention. So, with that, we are very pleased to have with us our distinguished speakers from PNP CHS Speakers Bureau Battle Against Drugs. So please give them a round of applause. So, without further ado, let us give a warm welcome to our first speaker, Mr. Anthony Gutierrez, City Coordinator from PNP CHS Speakers Bureau Battle Against Drugs. So, give him a round of applause. Magandang umaga sa lahat. Are you ready? Yes! Are you happy? Yes! May matulog ha? We are privileged na maka-serve kaninyo bilang inyong servant karong mabuntag. We are happy, and yesterday we enjoy first year. Sino yung mga first year ngayon na nandito, okay? Yung second year. Okay, palakpakan ninyong kaugalingon. Guwapo. Apil mi ha? Di nila kamo apil mi tanan. Ay, kung kamo lang, lungoy masadmi. Anyway, ang aming campaign is more about dissemination of information. We are not policemen. We are here just to help you. Kaya we believe sa saying ni Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero kung maging adik-adik, ang pag-asa, ang kabungkagan ng bayan, ang mga kabataan. Okay, asa mo. Ang kabungkagan o pag-asa? Pag-asa. Okay, pag-asa. Para kung may bagyo, laging handa. The pag-asa means hope. Okay. The hope of our nation is the youth. According to Rizal. Do you believe? Yes. I believe with all my heart na from UC, magkakaroon ng magandang pag-asa ang ating bayan. Do you agree? Yes. Yung nag-smile mo kay taga-UC man mo. Okay. Anyway, to start with, may pangutana ko ninyo, ano man ang droga rampant sa atong nasod o ano man ang mga kabataan o saywa na kahadlok mo gamit o illegal drugs? Okay, lahat mo may mga kaugalingong opinion or idea. But sad to say, nag-start niya sa education. Sa ayaw at sa gusto niya, nag-start sa education o ang nag-popularize ni ining klase nga edukasyon, wasad siya katuon na siya gikan ni ining klaseng edukasyon. Do you know what I mean? Because of the teaching of evolution o mental deception. The mental deception about where life came from. That's why ang mga kabataan yan, wala na sila ikahadlok because di sila kabalo asa sila gikan. Kabalo mo, asa mo gikan, of course, sa inyong ginikanan. Pero kung subayon, kung asa gikan yung ginikanan mo, adto ta sa creation of God. That God created the heaven and the earth, and even our parents, the first parents, si Adam o Adan. Asa Adan o si Eva, di ba? Do you believe? Okay, at least nagtuo mo. Ayaw mo tuon ningingon ni Mr. Charles Darwin na ang tao asa gikan. It's a mental deception. Agree? Do you agree? Creation or evolution? That's why ang tao, maguna-una ng kabataan, asa ba kung gikan? Gikan ba kung amo o unggoy or monkey or creation? Because nag-start sa education. Kaya ang mga kabataan niyo, wala na sila ikahadlok sa otoridad, wala sila ikahadlok kung bungkabol ay ng tunaboy because sa teaching ni Mr. Darwin na asa gikan, evolution ka ba, baka may pipila